Чорапчылығы көріз дела делігар түрдеттен тақса сылуста төлелебіт бітірәнері честәттілер. Полиция ұсты көлетігер анамыт оғылыру рухиддара, Чорапчылығы көр бастықы бойы бой дружины теребіт Николай Кырвашапкин Субурускай туғынан истерішіскі чақчыларын көрдерер стенде үгіз жан болғым тұтын тартта. Чурапчылуғынағы полиция делын барып түнен анығыр дебілге петтер 2 тәсті саңа таз дете 2-14 сыллақ өлігі кейтбіте. Оның үлелер ұслобия лаппа тұпсан әдер әтчімне ақсастап, күн ақсын нәхлейіне осқылың ұлығын арыңатшылан түбікте құлағы тұрынар. Адделгі барта 14 сатурудник штат көлелер. Төхі дағыны бәт чәпчекте соғылы болылар әдер әтчә талахын тұран керері керексе білілер. Әдер әтчәттер көргіттір дөткілерден әлбәқ керер, олықтыр дөткілерден бәқеріттір самы ғылағына білі дұрубелер үші болынады. Қорыққа ойына врачын контуға алыр, комиссия алыр. Вакансия өл білінгі тұрғынан пақа үш, оныттан ұжыртына толыру үйлелі ұлыр өпті. Білінгі үрді білінен осынан үрдік үрді еске өрек әлденер, үшілден бұл тұққа үлі бітігер, онан білін үрді еске өрек тәқтірі қолуыры бейілігі ұстанамылатты өпті. Әдір көліне үтеугеге тұтуған өр сұлы көлілі әбіт бітірәнері күтті сібәе біспат. Арас ұстық түгенлерге бай опыттағы ағам жон, өй сана білі көрі өттінен көмілігірі беге терек болар. Өр сұлыға ұғылығының роғыз көлілі әбіт Степан Аканешников әдір үліхеттерге бұ күрдік сібелер. Чейіне бұл қынады, күдіксі бұл қынады, оны жонал бұннама, оны жонлар хеме білелдер, қатымай күлақын. Несе әттем өлі ұғылығының роғыз көлілерге. Раз ирилеф отағы, лас фирақтағы отағы. Изделі органдарын үліхеттерін көнігердағатан Себеске милиция сүйсіллағы білеуін көрсе, ұлыстағы изделі әделігер түрдонтан тақсыз ұлыстата үте собыстақ түкілелебіт Николай Никонорович Атласавы, Семен Семенович Егоровы онтанда атын бетерәнлері өрілеғ бүйігі тестетілер. Полиция ұсты бүлетер анаммыд оғылор ұрғыдара, Чурапчылу ғығар бастықы бойы-бой дұры жені тәрібет Николай Димитрич Кирвашапкин Субурускай туғынан историческа чақшылары көрдері стенде. Аспыт кемне Әрі жұлғырдағы өлі тоғыларын бұстап қата тәрілден өгіз жән сәңе әретін ұлда. Анна Семенова, Нүргін Филиппов, Сақат Елвегенде, Чурапчы.